I swear to God I will find out the cause of the mutation. I swear to God I will find out the cause of the mutation. Chop chop. I want to see the faster pace and even faster bullets. Boom, boom! Hear the sound of destruction! Target locked, trajectory corrected. Prepare to launch. Surviving is the only measure to avoid more bloodshed. We Spark never say never! I'll deliver your supplies to wherever they should be.